Jangan begini, Mat. Dosa, Mat. Dosa besar, Mat. Gue banyak dosa salah. Ayo, lebih baik lagi, Mat. Ayo kita terjemahkan maunya Allah dengan cara yang baik. Tidak dengan caranya ini, Mat. Ayo, Mat. Udah. Ismet Bu Ani. Bu Ani, suka nggak sama bunga yang Ismet kasih? Saya pesan jeruk hangatnya satu, minta diantar ke kios ya. Ini uangnya. Nggak usah Bu Ani, biar Ismet yang traktir. Kasih, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya Allah. Ampun ya Allah. Ampun. Astagfirullahaladzim, Mat, lu ngapain, Mat? Poy, Poy, bantu gua, bungkus gua pakai ini, Poy, tolong, Poy. Ikat ya, Poy, Poy, Lu nggak perlu ikat. ngelakuin ini. Lu nggak perlu. Poy, ikat ini, Poy, tolong ikat, bantu gua, Poy. Poy, gua harus hadapin ini, Poy, tolong gua, Poy, tolong ikat gua, Poy, tolong. Tolong ikat gua, tolong. Tolongin gua, ikat. Ikat gua pakai ini, Poy, ikat. Tolong gua, Poy. Mat! Lu nggak perlu begini. Gua tahu. Maksud gua tahu, tapi nggak perlu begini, Mat. Harus gimana lagi gua? Ini nggak gini, nggak gini, nggak gini. Maafin gua, Poy. Gua cuma ngerasa betapa hinanya gua di saat gua mati. Gak, gua masih sedikit, gua masih banyak dosa, Poy. Gua mesti ngerepotin banyak orang, harus mandiin gua, ngapanin gua, nguburin gua. Sedangkan gua orang masih banyak dosa, Poy. Itu aja, Poy. Maafin gua, Poy. Maafin gua. Kalau ngomong dosa, gue juga banyak dosa, Mat. Kalau ngomong salah, gue juga banyak salah, Mat. Cuma nggak begini, Mat. Biarkan Allah yang ngambil nafas kita. Jangan begini, Mat. Dosa, Mat. Dosa besar, Mat. Gue banyak dosa salah. Ayo, lebih baik lagi, Mat. Ayo kita terjemahkan maunya Allah dengan cara yang baik. Tidak dengan caranya ini, Mat. Ayo, Mat. Udah. Astagfirullahaladzim. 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 Ada yang nggak beres. Ada yang mau misahin Dharma dari Wiwi. Assalamualaikum. Mas, Mas Dharma iki Dewi lo, Mas. Mas, Mas Dharma iki Dewi lo, Mas. Mas, Mas Dharma iki Dewi lo, Mas. Wi! Kan Mbak Bang Darmannya udah pergi ke pasar. Tadi kan lu lihat sendiri. Mas Darman nggak ada di pasar, Mak. Saya telepon HP-nya mati. Saya cari-cari seluruh Pasar Genjing nggak ada yang tahu. Saya tanya sama orang-orang Pasar Genjing nggak ada yang mau ngaku. Jangan-jangan ini adalah sebuah permufakatan jahat. Ada sebuah gerakan yang bernama Gerimis Wider, gerakan memisahkan Wiwi dari Dharma. Saya yakin Amak pasti terlibat. Nggih toh, Pak Tur? Eh, lu kalau ngomong sembarangan aja, itu namanya lu dosa lu, nuduh sembarangan. Saya nggak nuduh sembarangan. Saya yakin seyakin-yakinnya pasti jabatan emak dalam gerakan ini adalah ketua pelaksana. Ayo ngomong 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 ngomong. Waduh, ngomong udah kayak pejabat aja lu. Ih, ketinggian itu ngomong. Ah, mending saya pejabat Bule? daripada mak. Bule, Waduh, bule, sembarangan aja bener-bener mulutnya ya. Bule. Biar Mak. Kenapa toh bule? Kamu nggak saya ikut-ikut. Oh. Jangan-jangan kamu juga terlibat dalam gerakan misahin Bule Wiwi dari Pak Lek Dharma. Ayo, ngaku. Nduk, Nduk, kalau sampai terbukti kamu terlibat dalam gerakan ini, lihat aja hukuman dari Bule. Hukum apa toh bule? Kamu akan Bule hukum. Apa ya? Oh, nanti Bule pikirin kamu akan mendapatkan hukuman apa. Bule lagi emosi, nggak bisa mikir. Kamu pulang deh, Nggih bule. Pulang deh. Buruan. Adat doang gede, kagak sesuai, Wi. Lu. Kalau bule tahu, bule makin marah Bang Faang. Untuk sementara ini, Mang, kayaknya cuma cara ini yang bisa kita coba. Mang. Gimana kalau saya balik aja ke Anur? Balik ke Anur. Balik ke Anur kayaknya bukan jadi solusi, Mang. Bule bakal terus nyari Mang Dharma. Bahkan keadaan di sini bisa makin runyam, Mang. Bisa jadi bule itu nanti nuduh yang enggak-enggak ke orang-orang Anur. Jadi ya biarin aja dulu Kang Apoy ngobrol sama bule. Ya masalah ini memang harus diselesaikan dengan baik-baik sekarang, Mang. Saya mohon maaf Bang Faang kalau saya selalu ngerepotin. Gak apa-apa, Mang. Hayya ala sholah, hayya alal falah, qad qamati sholah, qad qamati sholah. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Luruskan dan rapihkan safnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Goreng. Kamu apa kesini? Ngai mau numpang sholat zuhur. Ngai juga bawa adik-adik binaan Ngai. Anak yatim nih. Adik binaan? Anak yatim? Iya, Plongo. Mereka baru tobat dan mau belajar agama kayak Ngai. Boleh kan Bang Bondan? Makasih, Bang. Rapikan, luruskan safnya. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ya Allah, tolong saya ya Allah. Saya pengen nimang cucu ya Allah. Tolong jadiin Neng Biba sama Ismet ya Allah. Ya Allah, tolong mudahkan rezeki Ismet ya Allah. Biar Ismet banyak duit buat nikah sama Neng Biba ya Allah. Ya Allah, jauhkanlah Ismet dari Bu Ani ya Allah. Karena Maromlah maunya Ismet sama Neng Biba ya Allah. Ya Allah, tolong kabulkanlah doa Maromlah ya Allah. Robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Amin, amin ya Allah ya Rabbal alamin. Neng Biba tadi aminin doa emak. Saya duluan ya, Bu. Iya, Neng. Waalaikumsalam.